massiivne ja räägi Joonas Kolostov. Joona ja kes sun nägid Siks oli saanud räigelt kinga viksi. Need kaks kõige kenamat neidu 80 seest. Poesed siksi najale, et väsind olid teest. Tagu amordid kohe lössi vajusid. Vedrud põhjast läbi salungi tungisid. Mitte et neiud tünid, vaid autod. Selle auto kord maha kannab võm. Õpetajal on parsa siks. Auto läheb laiali, ta vannub miks. Õpetaja ei jõua tööle, sest auto vedas alt. Seda kõike. See on suur probleem, tule siia! Õpetajal on parsa siks. Auto läheb laiali, ta vannub miks. Õpetaja ei jõua tööle, sest auto vedas alt. Kõva pilleraisk, 150 kilti tunnis polnud mingi probleem. Õpetaja keerab sise kurvi, väliskurist passib. Ma ei tea mida. Saab ehk kive, arvab, et on kõva mees. Siksi mees on kõvem mees, ta istub siksi sees. Kapoti all rebutab mootor 1.6. Õpetaja sõnul on see suht uus. Tegelikult pärit aastast 81. Õpetajal jalas on vene viigi püks. Õpetajal on parsa siks. Auto läheb laiali, ta vannub miks. Õpetaja ei jõua tööle, sest auto vedas alt. Tääks stop, viska Tartu. Õpetajal on parsa siks. Auto läheb laiali, ta vannub miks. Õpetaja ei jõua tööle, sest auto vedas alt. Seda kõike välma urmid, jälgi see eemalt. Kere on läbi, roostega ta plekki. Nullist sajani läheb täpselt 100 sekki. Ja kui 100 käes, siis mootor jookseb kotti. Õpetaja ei saa üldse sotti. Pargib auto kooli ette parklasse. Pustulli rida katab tema tee. Nüüd see lugu lõpeb, sest just äsja taju algas. Ja õpetaja meie laulu mõtte maha salgas. Jõuga mõõda salgas, mõtte maha salgas. Õpetaja salgas, saadiga salgas. Ma panen sulle kulmi suksis telkana. Õpetajal on parsa siks. Auto läheb laiali, ta vannub miks. Õpetaja ei jõua tööle, sest auto vedas alt. Seda kõike. Võtagi minu auto on katki. Õpetajal on parsa siks. Auto läheb laiali, ta vannub miks. Õpetaja ei jõua tööle, sest auto vedas alt. Ära täristi kuule. Õpetajal on parsa siks. Auto läheb laiali, ta vannub miks. Seda kõike välba urmid, jälgi see eemalt. Võt, see on väga asi.